Y si alguna vez le dijeron que los ronquidos pueden ser motivos de divorcio, en muchas ocasiones no se equivocaron, porque es motivo de pelea en muchísimas parejas el no poder descansar. Y las personas tienen que descansar y los ronquidos hacen que a una persona le molesten. ¿Qué tenemos que hacer para poder disminuir esos ronquidos? Primero y principal, algunas precauciones para durante el día. El cigarrillo aumenta las posibilidades de tener ronquidos. La bebida y el sobrepeso. Esto, una balanza, tiene que tenerla y ver cómo empieza a disminuir su peso para que no tenga tantos problemas. Las personas que son muy obesas son personas que tienen primero ronquidos y también pueden sufrir de lo que se llama apnea de sueños. Ahora, ¿qué hago yo para poder dormir y no molestar a la pareja? Mire, existen distintos elementos para poder abrir las fosas nasales y poder tener un poquito más de capacidad de respiración, porque el ronquido es el paladar que usted toca duro arriba de la boca, cuando llega a la garganta se hace blando. Y eso, al estar blando y con los años cada vez un poco más blando, vibra con el fondo de la lengua. Y eso es lo que hace una vibración. Existen este tipo de elementos que son como unas pequeñas canastitas, acá lo estamos viendo en Carla, se colocan dentro de la nariz, se traban y eso hace una apertura, fíjense esto cómo está abriendo las fosas nasales de Carla, teniendo una respiración muy importante. La otra es el uso de cintas que se pegan en la zona de la nariz y abre también las fosas nasales. Esto tiene una textura elástica que al abrir hace que uno tenga más respiración. Y después, algunos temas que son un poquito más crueles, pero que mejoran. Las personas que roncan generalmente duermen boca arriba. Si evitamos dormir boca arriba y podemos dormir de costado, no va a vibrar la parte del paladar blando contra la lengua y eso hace que esa persona pueda tener mejor elemento. Entonces, ¿qué hacemos? Una pelotita de tenis. Lo vamos a colocar en la parte de atrás, sostenido con una cinta. Párate, Carla, lo vamos a ver para que la gente lo mire. Date vuelta mirándome a mí. Y con esto, una persona que se va a querer poner boca arriba le va a molestar y va a tener que sí o sí dormir de costado. Esto es por un tiempo, no es para siempre, no es una tortura tan cruel, pero esto va a lograr que una persona tome el hábito de dormir de costado. Es algo que va a mejorar y que va a poder tener una vida, sobre todo conyugal, un poquito mejor.